Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon changsatai Teksu Koksi YouTube channel-ona rimchaksoa. Indake ia pringni koboro anga Teksu Koksi Sangma na·simangna dingtang dingtang a·gilsakni koborrangko parake on·angenga. Indake ripengrang na·song ia channel-o dingtangmancha a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko salantin knae ra·angna gita man·gen. Indake skanggipa koboro anga na·simangna pilakko aganatna skangba katta bichongrangko na·simangna aganatchengna gita sikenga. Delhi Police saksa actor-ko rim·a, jean jeni bimingkon Lenaa Paul ine mingachim. Taliban University School College-rangko me·asa aro me·chik dake Talibanni niamo dongimin gita school college ba university-rangko kulipila. Taliban me·chik saksa police jean jadok bi·sa oko dongachim uako sipile goe so·ota. Bilsi 13 ong·gipa me·chik bi·sako saksni gang manderang drai til·eka. Pagipa demechikko an·tangni gariona okamate drai til·ekaha. Mande saksa an·tangni degipa sakgittamko so·ote an·tangni jikgipakoba so·otna am·e ua an·tangba suicide ka·e sina gita am·a. Taliban aro Afghanistan Resident Force-rangming dakgrikanio Taliban bobildolrang sak 600 so·otaniko man·aha aro uandake sak 1000 batpile Taliban bobildolrang rim·gitangako man·aha aro uandake bisong surrender ka·tokaha inenba koboro an·ching janapataniko niksona gita man·enga. Da·o an·ching joljol talbatgipa koborrangko an·ching knae ra·angskana. Delhi Police saksa actor jeni bimingkon Lenaa Paul ine mingachim uako re·anggipa Robibar salo rim·aha. Delhi Police Economics Offence Wings-ni gita saksa actor jeni bimingkon Lenaa Paul ine mingachim. Da·o ua saksa dal·gipa businessman-ni jikgipaniko tangkako kaketgija dake gong crore 2 tangkarangko ra·e an·tangni boyfriend-na jeni bimingkon Sukesh Chandra Sekhar ine mingachim uana dakchakanirangko dakengachim. Ua gong crore 2 tangkarangko illegally bia dakchakanirangko nike police-rang uako rim·aha inenba koboro an·chingna janapatanirangko niksona gita man·enga. Taliban-rangni niamo dongimin gita da·o me·chik aro me·asa indake bisongni niamo gita school, college ba university-rangko kulina gita man·pilenga. Indake iako local reporter-rang da·ode photo ka·enba social media-o aro indake Twitter-rango tweet ka·e parakatanirangkoba niksona gita man·enga. Indake me·asa aro me·chik dake university-rangko kulingon da·o bisong hijab aro burqas ia mikkang pingrugiparangko pingrue, ba·ra pingruarangniko dake me·asa dingtang, me·chik dingtang dake school, college ba university-rangko class ra·anirangko an·ching photo-rangkoba niksona gita man·enga. Indake minggipin kobor, Taliban bobildolrang me·chik police saksako jean jadok oko bi·sa dongahachim ua me·chikko sipile goe so·ota. Talibanrangni niamo dongimin gita da·o me·chikrang a·palchi ong·katon hijab aro burqasko gane ong·katna gita nanga aro uandake family-ni ba noktangni me·asa relative baksa ong·katna gita nanga inenba an·ching niamo janapgiminrangko an·ching skangon ma·sina gita man·aha. Indake ong·engon ia me·chik police-ara an·tangna mikkangko pingruna gita aro uandake an·tangni be·enrangko pingruna gita dokan ge·saniko hijab aro burqasko Taliban bobildolrangna kena gnang bremiting somoio da·o ia Taliban bobildolrang ia me·chikko nike da·ode segipani aro degiparangni mikkango uko sipile goe so·otaha inenba an·chingna koboro parakatanirangko niksona gita man·enga. Indake na·simangna minggipin kobor, bilsi 13 ong·gipa me·chik bi·sako saksni gang manderang drai til·ekaha inenba an·chingna koboro janapatanirangko niksona gita man·enga. Da·o an·ching ia koborko name dake niatgenchim ong·ode ia ong·a obostan re·anggipa August-ni 31 tariko ong·aha inenba an·chingna parakatenga. Da·o ia bilsi 13 ong·gipa me·chik bi·sa jean Pune railway station ge·sao an·tangni ripengskarangko sengsoe dongengachim inenba an·chingna koboro parakataniko niksona gita man·enga. Indake ong·engon ma·sina man·gijagipa saksni gang manderang uako re·bae uko drae kidnap ka·aha aro uandake uako drae til·ekaha inenba koboro parakataniko nikna gita man·enga. Indake ong·engon uni pagipako ma·sie da·ode uko police-na jako on·aha aro uandake police-rangko sing·sandie sandie rikgitaniko dakon ua saksni manderangko rim·na gita man·aha inenba koboro an·chingna parakatanirangko niksona gita man·enga. Indake ripengrang na·simangna minggipin kobor, pagipa demechikko an·tangni gariona tol·mike okamate demechikko drae til·ekaha inenba an·chingna koboro janapataniko niksona gita man·enga. Da·o ia ong·a obostaan Rajasthanni Jalore district minggipa biapo demechikko an·tangni gariona okamate jean demechikna phone gitalko ra·e on·aha inenba an·tangni gariona okamate uako drai til·ekaha inenba koboro an·chingna parakatanirangko niksona gita man·enga. Indake ong·engon demechikgipa an·tangni phone-o ia audio clip-ko record ka·e an·tangni manitanggipana uako wate on·aha aro uandake ua dake social media-o gipna gita a·bachengaha. Indake ong·on depantegipa iani ong·a obostako name dake ma·sina gita a·bachengon depantegipa iako knae da·o depantegipa suicide ka·e ba adatang ba jonggipa suicide ka·e siskaha inenba koboro janapatanirangko niksona gita man·enga. Indake ua je an·tangni demechikko drai til·ekahachim ua mandeko police-rang rim·aha inenba koboro an·chingna janapatanirangko niksona gita man·enga. Indake ripengrang, na·simangna minggipin kobor, mande saksa an·tangni dedrang sakgittamko so·ote an·tangni jikgipakoba so·otna gita am·enba an·tangba suicide ka·e sina gita am·a inenba koboro an·chingna janapatanirangko niksona gita man·enga. Da·o an·ching ia ong·a obostako name dake niatgenchim ong·ode, ia ong·a obostaan ge·sa Gujaratni district Aravalli minggipa biapo ong·a inenba an·chingna janapatenga. Da·o ua an·tangni demechik saksa jean bilsi 2 adha aro uandake saksa uan bilsi 8 aro uandake depante saksa uan bilsi 9 ong·gipa bi·sarangko so·ote ge·sa songni dam sambao ua be·enrangko gale doneaha inenba an·ching nikatna gita man·a. Indake ua be·enrangko gale donegipako nikon da·ode uarang pis ka·gimin aro indake den·gimin be·enrang ong·a inenba koboro janapatanirangko niksona gita man·enga. Indake ong·engon ua an·tangni jikgipakoba so·otna gita am·enba joton ka·enba ua an·tangba ua an·tangni depante aro demechikrangko gale donegipa dam sambao je ge·sa bol pangsa dongachim uano an·tangko hang ka·e ba suicide ka·e ba kae sina gita am·engachim inenba an·chingna koboro janapataniko niksona gita man·enga. Indake ong·engon ua song sambao donggipa manderang uako nikenba uako jokate uako ambulance ge·sako okamate uako hospital-china rimangaha aro uandake uako watataha inenba koboro an·chingna janapatanirangkoba niksona gita man·enga. Indake ripengrang, na·simangna minggipin kobor ba ian koborni bako na·simangna bon·kamgipa kobor ong·a. Taliban aro Afghanistan-rangming jean resident force-rangming dakgrikanio Taliban bobil dolrang sak 600 bate manderang Taliban bobil dolrang resident dolrangni jakchi so·otaniko man·aha inenba an·chingna koborrango janapataniko niksona gita man·enga. Indake Afghanistan resident force-rangni jako sak 1000 batpile Taliban bobil dolrang capture ka·aniko man·aha. Aro uandake bisong an·tangtangko surrender ka·tokaha inenba koboro janapatanirangkoba niksona gita man·enga. Da·o an·ching batanggimin salonin ia koborrangko an·ching knabaenga jean Taliban aro Afghanistan resident force-rangming dakgrikani jean Panjshir-o dakgrikani ong·enga. Uani gisepo da·o dakgrikanio Taliban bobil dolrangko resident force-rangra sak 600 batpile so·otaniko man·aha inenba, ba so·otaha inenba an·chingna koborrango janapataniko nikna gita man·enga. Indake ong·engon Taliban bobil dolrang aroa sak 1000 batpile capture ka·aniko man·enba bisong an·tangtangko surrender ka·tokaha inenba koboro janapataniko niksona gita man·enga. Indake ong·engon minggipin koborara Afghanistan-ko re·dilgipa resident force-ni leader-ra da·o ia dakgrikaniko dontongatna gita ba ia war-ko dontongna aro nangrimpilaniko dakna Taliban bobil dolni dilgiparang baksa da·o golporimaniko dakna inenba koborrango janapatanirangko an·ching niksoskana gita man·enga. Unigimin iarangan na·simangna da·al pringni kobor. Unigimin sakantiko chakchike knasohanina sakantiko mitela. Unigimin re·baenggipa video an·ching niangskana. Sakantikon mitela.